birthday pang 70 ka na dyan. Murag pabata ng pabata. Okay. Ang wish na ko sa imo na tagaan ka ni Lord o kataas ng kinabuhi o maayong panglawas. And thank you sa tanan-tanan. And this is your moment. Enjoy your day. Happy birthday. We love you. Happy 70th birthday, Bang. Thank you for all the sacrifices you have done for your family. I hope that in simple ways we can pay off all of that and hope that we made you proud in our own ways. I pray to the Lord that He will guide you always and bless you with good health. May you enjoy this simple birthday celebration that we prepared for you, maski dili nimo gusto maghanda. I love you, we love you. Ay, salamat kay ikaw ang amuang amahan. A good provider, a supportive father, and loving lolo boy. Happy birthday! Happy birthday, Papa! Bang, we wish you na matagal mo ng taas-taas kinabuhi, good health, and more birthdays to come. Thank you sa tanang kabang-bang. Papa, 70 years of your life, 70 years of love, 70 years of being our guide and our protector. Sa tanan nimo nahimo pa, panikamot nimo para sa yourself o para sa amo, sa iyong family, salamat kaayo. Sa imong ika-70 nga birthday pa, among pangandoy para sa imo, mga maayong panglawas, dugang na kusog, mas daghang katuigan nga makauban pa ka namin. So, ayaw kalimot pa na naarami purely sa imo. We are here always for you. We love you so much pa. Happy birthday! Happy 70th birthday! Happy birthday, Lolo Bo! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bang, happy birthday. 70 na ka. And hope you have many, many more birthdays to come. I love you. Happy birthday, Bang! Salamat sa tanang tabang sa mua, sa support. We love you, Bang! Happy birthday! Enjoy your day! Okay. Stop. Hello pa! Happy 70th birthday! Papang, salamat sa tanan. Happy birthday. Wish na ko sa imuha good health and more apo coming from Denden. Anbadak. Anbadak in the future. God bless. And kana lang pa. Happy lang ka me. Then, kaya po namin sa trabaho, relax. Happy birthday pa. Bye-bye. Happy birthday. Hello, Lolo Boy. Thank you for all the journey. I love you. Take care to get grandma. Boy, we love you so much. Always stay healthy. Mwah. Happy birthday, Babasing! Happy birthday, Lolo Boy! Yay! Happy birthday, Lolo Boy! Happy birthday! Hello, Papa Boy. Happy 70th birthday. Sana maging masaya ka and good health at sana ay maraming birthday pa ang darating sa'yo. We love you.
Hello Tito, happy 70th birthday to you. Nagkapasalamat la ako nga dako kay permi kay daa para sa ako. Diri ko arambon, hindi na ako puro tunian kuno ra kadida para mag-guide. Thank you. Happy birthday, and yung wish ko para sa iyo is good health to you and to your family. We'll see you soon. Enjoy. Hi, Kuya. Happy birthday. Wish ko lang. Sana marantang birthday tumating sa iyo. Sana matupad natin yung ating binabalak na reunion magkakapatid. Habang tayo malalakas pa. Muli, happy birthday. Iyak na naman ako, kuya. At hindi ko na pakakabain, iyak na naman ako. Miss you, kuya. Short message para sa'yo, kuya. 70 ka na. Medyo uta na. Pero yung ingatan mo na lang yung kalusugan mo. Sulitin mo pa yung mga bagay na mga gusto mong gawin habang malakas ka pa. Masaya ako na lagi tayong tawagan, gumustahan, nagtatawanan. Although minsan mahirap ikunin ng 10, sana makumpleto yung group chat natin. Sana malakas ka pa rin, tsaka enjoy lang, ehersisyo araw-araw para yung kalusugan mo panatili mo pa rin fit yung katawan mo. Masaya ako na sa bilisan ko nalulusog pa rin, although kahit sinini so may damage konti. So masaya na gano'n. Pero masaya ako na lagi tayo nagpupuntahan at tatawagan na sana lumakas at malusog pa rin yung katawan mo. Ingat-ingat din sa mga pinakain. Happy birthday. More birthdays to come. God bless. Mwah. Hello, Manoy. Happy birthday. Sana tayong kasinda mo birthday. Manong ka na po sa inyo. Hindi na po sa timbahan. Happy birthday. Happy birthday, Manoy! Hi Manoy, maupay na imo ka adlawon maghalawig pa kunta ang imo kinabuhi. Diri na magparainom sindamuon na pulong na maupay ka nangan malipayon ka kunta niya na imo ka adlawon. Upod ang imo mga pamilya ngan tagan ka kunta sindamo na blessing sa aton Ginoo. Happy birthday.